Allah, dikhava manuša kola ingarena hajbe palo khera, em rodena po stačan. Manuša kola ikerge o ruči ko tiro anav. Manuša mangena te oven sebepi te parvaren ko tiro anav. A adava kova so lela o hajbe, dova kerela e adalenge kola so dena. Allah, adava so dela sebepi te dobinel tiro zadovolstvo, prifaten, o Allah, lesoro nijeti. Allah, adala kola so dena, za te otkupninen piro posti sebepi lengoro nasvalipa, sebepi so nane len veke takati, isto Allah prifatin lengoro da nijeti. Allahumme amin. Esselamu alejkum ve rahmetullahi ve berekatuhu. E Allahesoro rahatlako, e Allahesoro bereket te ovel upro tumende, em inšallah te ovel upro amende. Hamdi Allahese subhanehu ve teala bašo svako lesoro blagodati, salavati em selami amare mangle pejgamberese, amare mangle Habibese, amare mangle Resulese Muhammedese sallallahu alejhi ve sellem. 17-to dive, amen panda injam ko džennet. Panda opišinaja la blagodatija kova so Allahi subhanehu ve teala opišingja len, kova so Resuli alejhi selam dikhlja len em prenesingja len, em čačutnese uživinaja ko svako nasihati. Uživinava me vakerindoj tumenge adava so tergjona ko akala lila. A pakjava tumaro šuniba ka uljarela tumaro kalbi. Keda manuš nešto džanela, pokušinela ko svako način te ubedinel nekas. Em te vakerel soj hajri, a soj, so vakeraja amen, šerri. I priroda e manušesiri tani asavki so mangela adava, žednunela kalbi adava samo so dikhela le anglo peste. Adija tani fitra, ili pa so vakeraja amen i priroda e manušesiri tano. Keda nešto dikhaja, mangaja te ovel ma. Keda nešto dikhljum, trudina ma te dobinav le adava. Adava tano i dunjaja. Ama istovremeno i priroda e manušesiri, i fitra e manušesiri tano, keda vakerea lese nešto, e, akija dunja nane la hajri, isi la pobaro šerri, bilačhipa, o hajri tano ko ahiret. O lafija lengere tane, a koj ine adari pa za da te vakerel amenge, ili pa koj iringja pe taro mule za te opišinel amenge adari? Dini, verba, tano te dandine ke Allahesere lafija. Te dandine ko lafija taro Resuli sallallahu alejhi ve sellem. Adava tano religija. Adava i verba ko Allahi. Allahi subhanehu ve teala džanela o slabost e manušengoro. Em adalese da bičhalela pejgamberija te šaj te objasninen akava dini pošukar, za te šaj te haljoven o manuša. Em o Allahi subhanehu ve teala ko poviše navrati ko Kur'ani spomninela deka akija dunja nane la nisavo vrednost, nane la. Deka akava životo akari tano samo kratko uživiba, a o večito životo, večito uživiba tano vakeri ko džennet. Em ko poveke navrati keda o Allahi subhanehu ve teala spomninela amenge bašo vrednost tari dunjaja, deka nane la dunjaja vrednost, deka o ahiret tano večno, em deka adari tano i nagrada, Adava so manuš avdive mangela le, u stvari treba te mangel le za ahiret. Na akari. Ako dikhljan šužo kher, ker dova Allahi subhanehu ve teala te del tut pošužo kher ko džennet. Ako dikhljan brzo auto, ker dova Allahi te del tut grasta kola letinena ko džennet, kola i but pobrza. Ako dikhljan šuže šeja, ker dova Allahi subhanehu ve teala te del tut pošuže šeja, kola i večito, kola na purangjovena, kola na pharavgjovena, kote niknonena taro kašta ko džennet. Adaja trebela i dova jekhe vernikosiri te ovel. Keda Allahi subhanehu ve teala opišinela i dunjaja, našti, a te na spomninav jekh hadisi taro Resuli alejhi selam, kova kobor god te trudinen tumen te haljoven akava hadisi. Kobor god te trudinen tumen te haljoven i dunjaja, našti. Pakjava keda ka šunen o hadisi deka ka stegini pe hari tumaro kalbi, ama but sigate ka opuštini pe tumaro kalbi. So razum nane amaro sposobno te svatinel so u stvari vakergja amenge o Resuli alejhi selam tari akaja dunjaja. Prenesini pe ki jekh prilika deka o Resuli sallallahu alejhi ve sellem opišindoj e dženetesere blagodatija, o šužipa, em ko sa adava lesoro izlaganje vakergja, akaja dunjaja nane la nisavo vrednost, vakeri, sprema o džennet, o ahiret, o večno sveto. Keda bi jekh manuš čhivela ine, vakeri, po naj, em pokažingja, vakeri, o kaži prst. Keda manuš bi čhivela ine, vakeri, po naj, vakeri, ko more. Pazinen. Ko more te čhive. Em keda bi vazde ine to naj, adava so ka ačhol, vakeri, ko vrv taro tiro naj, adava i tano, vakeri, dunjaja prema o ahiret. Ka ačhol i kapka pani, edvaj. Edvaj. Ki slično verzija, taro Muslim, vakeri deka o Resuli alejhi selam vakergja, te čhiven jekh suv, te čhiven ko baro more te čhiven. Em te vazden i suv. Em adava so ka ačhol, vakeri, ki suv, ko vrv e suvjakoro, adava i tano, vakeri, i dunjaja prema o ahiret. O islamsko ulema, keda komentiringja akava hadisi, vakergja, sose spomningja o Resuli alejhi selam o vrv em suv, sose? Sose i suv i tani sani. A o vrv i lakoro oštro. A te kapka pani na zadržini pe. Zadržini pe, ama ko momenti našaleja le. Ništo nane ki sporedba akaja dunjaja so džennet, adava so adžarela amen ko večito sveto. Subhanallah. Pakjava deka o kalbi manušesoro steginela pe keda šunela akava, ali priroda e manušesiri tani, sar so vakergjum ko početak, adava so dikhela, mangela te astari. Mangela te prastal, ama svesno ili nesvesno, tu adava mukea le ate. Mukea le, em džaja tuke čučo. Džaja ko adava večito sveto, a sa te so ine našalgjan, sar so peli i posledno kapka tari suv, em ništo pe na astargja li, na lelja. Allahi te smilinel pe amenge. Ked usporedinela o Allahi subhanahu ve teala eke dunjaja, o šeja, o hajbe, o životo, čhave, romnja, razno blagodati. Pa kobor manuš prastala, sunoj lese te dikhel nesave čhija, te lela, te prandini pe la, te stvorini domaćenluko, te stvorini porodi. Tiri romni, bese tiri romni, bizi nisavi sumnja. Ama džanena deka Allahi subhanahu ve teala obekinela da ko dženeti romnjen, to jest džuvlen. Pa džanena li soj tani adaja dženetesiri džuvli sprema kala dunjalučka romnja? Ništo. Ništo. I dunjalučko romni tani vredno samo ako i tani ko ibadeti, em ako zaslužinela o dženeti. Tegani tani vredno. Em oj ovela tegani kraljica e hurijengiri. A o hurije tane džuvlja kola tane obekime dženetlijenge. I hurije keda ka bi frdela ine jak ke dunjaja, lakoro pogled, vakeri o Resuli alejhi selam, ka svetinel, vakeri, celo nebesija, em celo dunjaja, samo taro lakoro pogled so ka dikhel i dunjaja i phuv. O šali i marama e hurijakiri. Keda bi perela ine, vakeri, ki dunjaja, ka otrujnel ine i dunjaja lakere miskea, ka otrujnel ine. Ama te vakerav, sar so vakergja o Resuli alejhi selam, i kruna e hurijakiri tani povredno tari celo dunjaja, em sa soj upro late. Samo lakiri kruna. Amari romni isi la šanse pire pokornost prema piro rom, em pokornost prema piro gospodari, em ako zaslužingja o džennet, oj isi la šanse te ovel i kraljica e kale hurijengiri. Inšallah, Allah subhanahu ve teala te omogućini lenge adava. Ko prethodno dersi spomningjum deka isi amen hajbe, deka isi amen pibe ko dženneti. Bizi nisavi sumnja. Sar so vakergja o Resuli alejhi selam, sar so objasningja o Allahi subhanahu ve teala ko Kur'ani deka sa so mangea, sa isi tu odari. 70 puti samo pošukar, em pošužo miris, em vkus. Nane nečistokja. Znači, spomningjam ko prethodno dersi deka ko dženeti manuša ka han, ka pijen, ama fiziološka potrebe, tikni, bari nužda nane la. Znači, sa adava ka izrazini pe upro lengoro teri, upro lengoro znoj, kova olendar ka iklol misk. A ki aver predaja vakerela deka ka ovel sa adava kidime sar ki slezenka, em adava, vakeri, ka khandel sar miski. Ama pobaro delo taro ulema, i sar so vakergja o Resuli alejhi selam, deka i hrana lengiri ka iklol ko teri, ka ovel miski, ka khanden o dženetlije ko miski. Ko esavko način. Nečistokja nane. Pa duri keda kerela pe lafi tari nečistokja, o čhungar so ka čhungaren, nane ko dženeti adava. Ko dženeti nane te čhungare. Nane ni to nakh da te thavdel, vakeri o Resuli alejhi selam. Esavko nešto nane. Pa duri da o džuvlja tane lokharde tari strana e Allahesiri, te na ovel len ciklusi da. Adalese da o Allahi ko Kur'ani vakerela em čista džuvlja tane ola. Znači, čista džuvlja. A o hajz, o nifas, tano nečistokja. Nedžes. A ko dženeti, znači, nane adava. Kova i tano blagodati tari strana e Allahesiri adava, so ka ovel amen nesako životo, nane tu potrebe bašo ništo, šaj te has, te pije tuke, te uživine tuke, inšallah te doresa dži ko adala thana. Avela jekh jahudija. Avela jekh jahudija ko Resuli sallallahu alejhi ve sellem. Pošto već injum ki tema taro hajbe, avela akava jahudija, o Resuli alejhi selam bešela pire sahabenca, vakerela: O Muhammed, tiro Rahman, tiro miloslivo, mislinela ko Allahi subhanehu ve teala, sigurno, vakeri, Ebu Kasim, znači obratinela pe Resulese alejhi selam, obavestingja tu deka adala so ka khuven ko dženeti, vakeri, sigurno, vakeri, ka oven sajgime tari strana tire Devlesiri. So, vakeri, prvo ka nudini pe lenge te han? Sar sajgija. Em akana da kovaja ki tema deka o dženetlije ka oven sajgime tari strana e Allahesiri subhanehu ve teala, te han jekh čudno mas. Ka vakeri, adala so ka khuven, vakeri, ko dženeti, o Resuli alejhi selam, ka oven, vakeri, počastime, vakeri, te han o bukho e mačhesiro. O bukho e mačhesiro. Riba. A palo adava ka oven, vakeri, počastime, vakeri, bikoja. Em taro akava mas, taro akava bukho, 70.000 dženetlije šaj te han. Bizo nisavo problemi. Em keda vakergja akava o Resuli alejhi selam, asandilo, ine lese šukar, pa duri o sahabe vakerge, dikhljam, vakeri, lesere kutnakija e Resulesere alejhi selam keda vakergja akale jahudijase. Pošto jahudija mislinđa deka nane le odgovor bašo adava. Ama elhamdulillah, isi odgovor. Znači, o dženetlije keda ka khuven ko udara taro dženet, ka oven počastime te han o bukho e mačhesiro, em palo adava, vakeri, biko. Adava ka ovel lengiri hrana, sar sajgija. Em 70.000 dženetlije šaj te han taro akava bukho. Em akaja tani sajgija e dženetlijenge. Inšallah, Allahi subhanehu ve teala te omogućinel amenge te ova jekh taro adala počastime. O Allahi subhanehu ve teala vakerela amenge deka nešto so amenge zabranime ki dunjaja, adava ka del amenge ko dženeti da. Ama ki dunjaja amenge zabranime. Soj adava? Mol. Em poviše puti šunava akava lafi taro nesave agjaar te manuša keda vakerena: Abe, tumenge o Allahi zabraningja i mol. Ama, vakeri, obekingja tumenge mol, vakeri, ko dženeti, vakeri. Sose, vakeri? Ako i tano veke dženetsko, vakeri, mol, pa sose, vakeri, na koristingjen la, vakeri, ki dunja? Sose, vakeri, zabraningja la tumenge? Em ola akava dikhena le sar kontra, sar nešto, sar nedorazbiranje. Ili pa te vakerav, dikhena le sar mahana. Pazinen. O Allahi obekinela ko Kur'ani na samo mol. Obekinela len tali mol. I mol koja so isi amen ki dunjaja. Oj makjarela. I mol koja so isi amen ki dunjaja, džanela te poremetinel to razum. I mol koja so isi amen ki dunjaja, džanela em te dilinkerel tu da. Em adalese zabranime. O Kurtubi vakerela ko Kur'ani, i mol soj tani, vakeri, ko dženeti obekime, ni makjarela, ni pa to razum lela, ni pa dilinkerela tut. Korkori Allahi ko Kur'ani vakerela, em ka ovel tumenge dindo mol kova to razum na lela, ni pa to šero dukhala olatar. Eki razlika sose tani. Mol isi ko dženneti. Ama nane mol koja dukhavela o šero ili kova so lela tiro razum. Nego čisto mol, bistro, parni, vakerela o Resuli alejhi selam, kote ka ovel poslužime ko zlatna peharija sar o kralja ko jekh vreme. Em ka sajginen e dženetlien, em o dženetlie ka koristinen adava. Adija i tani razlika tari dunjalučko, em taro ahiretsko mol, koja so obekime tani e dženetlienge. Koj ka sajginel e dženetlien? O Allahi subhanehu ve teala spomninela ko Kur'ani deka e dženetlien ka sajginen, vakeri, terne mladičija. Terne mladičija? Ađar, nali isi amen hurije, amen džanaja deka o hurije, o hurije tane o romnja. O hurije tane kola tumencar ka oven, ama posebno isi amen mladičija, kova ka sajginen, em adava tano lengoro zadovoljstvo te sajginen e dženetlien. Em keda ka dikha len, ka dikha len svetla, ka dikha len. Svetla em sjajna sar biserja. Korkori Allahi subhanehu ve teala ko Kur'ani vakerela deka ka oven sajgime taro mladičija. Ki suretu Vakija vakerela, em ki suretu El Insan, deka ka služinel tumen večita mlada, znači terni posluga, terne konobarja, terne mladičija. A sose ka sjajnen? Ka vakeri o Kurtubi, komentirinoj akava, to jest keren halali, o Ibni Kesir, komentirinoj akava ajeti tari suretu El Insan, em tari suretu Vakija, vakerela deka o stanovnikja dženetesire ka sajginen, vakeri, terne mladičija, terni posluga, em ola tane večna, em ola, vakeri, uopšte nane te phuroven. Em adalese da o Allahi vakeri ko Kur'ani terne mladičija. A sose tane sjajna sar o biserja? Sose ka oven but šukar huravde. Ka oven lengere šeja, ka oven taro šuži svila, kadife, biserencar, nakitencar ukrasime. Em o dženetlie keda ka dikhen len, ka dikhen len sar svetlo, sar sjajno biseri, kova sa so mangena. Em mol, em hajbe, em pibe, sa ka ovel adava ko tumare vasta. Molinava Allahe subhanehu ve teala, isi amen but te kera lafi, međutim, mora te završina. Duvaj ko Allahi subhanehu ve teala te kerel amen stanovnike taro džennet. Duvaj ko Allahi subhanehu ve teala te zasrstinel amen ki dunjaja. Te ova pošukar nego so injam i rati. Em te kerel amen pošukar nego so injam avdive. Duvaj ko Allahi subhanehu ve teala te ovel amencar zadovoljno. Ako kergjam nesavo gjunahi, a sigurno keraja le, neso puti svesno, neso puti nesvesno, duvaj ko Allahi te oprostini amare gjunaja, te ovel amencar zadovoljno, em te zaslužina akava šukaripa te ova stanovnikija e kale obekime dženetesiro. Sa vile, sa kalbesta. Esselamu alejkum ve rahmetullahi ve berekatuhu.